Tu veux l'enlever, c'est des bonnes nouvelles. Votre femme prend du mieux. Les derniers examens vous font dire qu'elle pourrait quitter l'hôpital d'ici environ 2 semaines. C'est vrai? Oui, si tout se passe comme prévu, elle sera bientôt de retour dans la maison. Le père, est-ce qu'elle pourra marcher à nouveau? Elle devra y aller progressivement, mais je crois qu'elle pourra marcher comme avant, sans craindre de garder des séquelles. Vous savez, elle est très chanceuse d'être encore en vie. Merci. Merci d'avoir pris soin d'elle. Je crois que je vais vous voir. Tina, je vais enfin pouvoir sortir de l'hôpital, mais je sais maman. Mais c'est une bonne nouvelle, Sérapia, une très bonne nouvelle. Je ne te remercierai jamais assez d'avoir pris soin de ton père et de la maison pour les derniers mois. Tu as fait beaucoup de sacrifices. Tu as été merveilleuse. J'ai fait ce que tout le monde aurait fait, maman. C'est pas difficile de prendre soin de ses problèmes. Quand je te regarde, j'ai du mal à reconnaître la petite Dina. Tu as tellement grandi. Il me semble que c'est encore hier un jour où je te prenais sur mes genoux pour te bercer et te raconter des histoires. Te voilà maintenant rendue une femme. Le temps passe si vite. Je te revois encore t'asseoir au piano pour la première fois. Tu avais environ 2 ans. Tu me regardais avec des yeux pleins de lumière et puis tu as posé tes petits doigts sur les doigts du clavier. Je m'en rappelle comme si c'était hier. Tu pianotais et tu chantais. On ne comprenait pas un mot de ce que tu te redonnais, mais tu imitais déjà tout ton calme. On avait dit que la musique t'habitait depuis toujours, que c'était inné en toi. Il faut maintenant continuer cette belle aventure. Il est temps pour toi d'aller étudier à New York. New York, mais maman, pensais-tu que j'allais oublier? Les cours ne sont pas encore commencés là-bas. Mon père a tout arrangé avec la Léo Mercotier. Allez, les religieuses vous disent une année d'attendre. Tu verras, tout sera bien. Je suis partie. Oui, ma belle. Ton père va t'accompagner là-bas jusqu'à ta résidence. Je m'ennuie tout, moi aussi. Je vais vous écrire. Je sais. Vous allez prendre soin de vous, promis. New York, ma belle. New York. C'est la ville des chasseurs. L'arrière, on vous appelle. Tendez-lui un peu l'oreille. New York, c'est la ville de la fête. À comporter que le monde, c'est ici le feu du monde. New York, c'est la ville éternelle. New York, soit devant, New York, soit devant.